diwrnod ola gwylio'r haf oedd hi. A mi oedden ni wedi bod wrthi'n brysur drwy'r dydd yn gwneud beth ni'n neud ora. Chwara. Mae'n mynd i'r ysgol fawr fory. Bo, ti? Dwi'n meddwl fydd lot o hwyl si. Glywys i fod na neb yn chwarae amser chwarae. Be? Be maen nhw'n ei ta? Jyst cerad o gwmpas y iard, dwi'n meddwl. Dwi'n isio tyfu fyny, Loli. Na, fi na. Loli? Mhm. Ti'n meddwl na ni golli'n pwera ni, pan da ni'n tyfu fyny? Beth ti'n meddwl colli'n pwera ni? Wyt ti'n meddwl fod na blant erill yn y byd sy'n gallu ni hyd fel ni? Swn i'm yn meddwl, si. Mae pawb yn unigur i'w dyfa mam yn ei ddweud. Ond da ni'm yn gwybod yn bendant, Nadan. Nadan, ond Clain, ti'n wir yn coelio fod na ddeian a Loli eraill ac wyt? Sy'n medru wneud i hynna yn y fach, a rhewi rhieni a rhewi amser wrth weiddi rybyd i rew. Nath i am pai! Pa, Loli? Ceisio chi?